Ma lähen ära, Piret. Kuhu sa siis lähed? Ma võtsin uue töökoha vastu. Vaigistu tütarlaste koolis. Hanna, mul on nii hea meel, et sa oled siin. Throw me in the water. Don't think about the splash I will create. Leave me at the altar, knowing all the things you just escaped.